Ajikali mas khan bi manu chor kuri ase na kineka hoi ase? O sathi. Oi. Are? Are sathi, ki hoise ajikali? Kile iman mon dukh kurina bohi ase? Etu khan khaile toh mon alop shanti nishina. Bishi dukh di ase o. Matlab, etu ki kha ase aro aji achanak te? Ish. Ki hoise problem tu? Sathi. Nabuji o, manu laga life te ami khan mota manu tu kiman dukh di thake, etu ami khan mota manu khan hi buje. Hosa ase. Apni khan nishina sathi khan enaka ahi kena enaka ami khan ke kotha kure toh bishi khushi paise. Sathi na, hoile bi apni etu drinks kura pra toh apni la problem solve nahobo toh. Hoi toh. Etu drinks kura toh ulta etu apni la problem opor te aro problem ahi jabo. Etu pra apni la gao bi biya hoi jabo. Isor la age pra bi apni ke dur hoi jabo. To main reason tu ki karne ase? Sathi, ki kobo na, family te eku khushi nathake hoi jaise. Kamai samai bi nathake hoise. Sabi, etia toh kam bi napai, kam kiman bisarise koile bi napai. Aro etu opor te ghor te maiki bacha khan bi khela bole lage. To bhuk pyas to rakhi dibo napare takhan ke. Ami to hoile to khali bi buhibo paribo hoile bi takhan ke yad kurise koile bishi mon bikhai. Aro etu opor te maiki pra bi hodai etu nimite hala chilai kuri kena etia to ghor te bi nahibi koi kena bi koi ase. To mane ami aji to etu khai kena 1 minute 2 minute hoile bi shanti pabo neki koi kena etu khai ase. Sathi, etu modu kha pra to apni laga mon te shanti ketia bi nanibo. Etu to aro ulta apni laga life te aro apni la family te dukh hi ani thaki bole ase. Jhagara, shanti nathaka, peace nathaka, kotha kurale bi ekta family te etu pra hi problem loi kena aha la saman ase etu modu to. Etu karne Sathi, ki kuribo na, matha sob bikha ase o. Eku nohoi sathi. Ketia na ami khan laga dukh sukh etu Isor ke dibo na. Isor pra sob hatai dibo. Sob apni laga dukh, apni mon te ki bukhi ase, etu biya rasta charibi. Biya rasta etu pra to aro etu apni la life te eneka struggle hi pai thakibole ase. Hoile bi ketia apni Isor laga te age jabo na, Isor rasta khuli diye. Etu karne Isor logote age jabole bishi try kuribi. Aro apni prarthana kura shuru hoise koile Isor pra rasta khulibole la rasta bishi ase. Ghor te bi shanti anibo, family te bi shanti anibo. Aro Isor pra napara eku nai. To etu nimite apni bi mon dangor kuribi. Sathi, moi bhal pra bujise. Apni ki koise, moi laga mon te bishi touch kurise. Apni ami karne prarthana kuri dibi, ami kneel down kuri ase. Acha, thik ase. Prarthana kuri dibo de. O Prabhu Isor, etu dunia te manu kiman jun eneka dukh te ase najane. Etu nishina moi la sathi bi eneka dukh te bohi kena ase. Apni tai laga mon aro tai laga dukh sukh sob to apni pra loi di kena, tai la upor te blessing rakhi kena, aro tai ke tai laga dukh sukh sob hatai di kena, tai ke apni la osor te ahibole la dibole la gyan dibi, bhabna rakhi dibi, aro bless kuri dibi koi kena prarthana kuri ase. Amen. Sathi, eneka ki kuri thakibo? Ghor te jabo. Aro mon dangor kuribi. Sob apni la dukh to hoile to Isor la hath te rakhi dibi. Ahibi, ghor te jabo. Thik ase, ghor jai kena bacha maiki khan logote bi prarthana loi kena ami khan bhal life jabole koshish kuribo. Hoi to, hoi to. Ahibi, etu apna saman ase. Hoi, hoi. Chalo. Acha, acha. Bishi khushi ase de, sathi, apni nishina log pai. Hoile bi aji to alop khai dise. To, Isor ke log kura laga jiban to ekdam alag ase de. Hoile bi sathi, aji etu hi last kuribi. Aro hoile bi apni bi na. Bishi khaise, matha bishi ghurai ase. Eku nohoi. Hire kuribi, rukhi thakibi, Jisu joldi ahibo. Jisu manu khan rukhi thakibi, Jisu ahi ase. Jisu ahibo, deri nahobi, biswas manu loi jabo. Homoi di ase, mon khuli lobi, Jisu ahi ase. Tayar kuribi, rukhi thakibi, Jisu joldi ahibo. Biswas manu khan rukhi thakibi, Jisu ahi ase. Jisu ki koise, mon dukh nahobi, jaga banabole jabo. Jetia banabo aro ahibo, apni ke loi jabo. Tayar kuribi, rukhi thakibi, Jisu joldi ahibo. Biswas manu khan rukhi thakibi, Jisu ahi ase. Thank you.